Stano Sene klarifika informasaun kona-ba boletin de votus 200 hetan tuun iha munisípiu Covalima la loos. Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál no Komisaun Nasionál Eleisaun klarifika ba públiku kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha públiku liuhusi média sosiál ne'ebé dehan mosu manipulasaun ba boletin de votus liuliu iha munisípiu Covalima, boletin de votus hamutuk 200 hetan tuun kuak. Informasaun ne'e la loos. Diretór Jerál STAE Acelino Branco esplika, parte CNE ho STAE hala'o verifikasaun ba materiál sensitivu, non sensitivu, inklui boletin de votus, iha territóriu tomak, inklui diáspora. Tékniku verifikasaun deteta boletin de votus balun fo'er ka tinta kona, la'ós ema mak riska ka tuun. Acelino Branco mós hakarak informa ba públiku katak iha boletin de votus sia mak fo'er tanba kona tinta. Loos duni iha prosesu verifikasaun identifika katak iha boletin ida ka rua balun ka ne'ebé maka hetan fo'er. Agora, husi informasaun ne'ebé maka ita halo konfirmasaun ho parte munisípiu refere, dala ida tan iha prosesu verifikasaun ne'e ho prezensa parte hotu-hotu ninian. I sira hotu-hotu maka verifika, i ikus mai lori hetan boletin sira balu ke fo'er. Fo'er ida-ne'e tanba nia mai husi prosesu imprimasaun ne'ebé maka iha tinta restu sira balu maka, portantu, ninia been ne'e, saida, belit iha boletin de votus, boletin de votus. Ke husi númeru boletin de votus ne'ebé mak iha, la'ós de'it fo'er ne'e refere de'it ba iha partidu ka koligasaun ida. Kuaze iha fo'er balu mós refere mós ba iha partidu ka koligasaun sira seluk. Koligasaun sira seluk. Iha prosesu verifikasaun, tantu iha eleisaun sira ba kotuk, i nafatin ho orientasaun ida-ne'e, katak karik iha prosesu verifikasaun mak hetan situasaun sira hanesan ne'e, iha prosedimentus klaru. Katak ba boletin sira ne'ebé mak hanesan ne'e, sei tau kedas karimbu la uza, ne'e? Sei tau kedas karimbu la uza. Para nune'e boletin sira ne'e aban-bainrua labele uza ba iha prosesu votasaun. Prosesu votasaun. I depois de halo tiha, ou tau tiha karimbu la uza, sei halo akta ida. Akta ida. Lori hatete dehan katak iha períodu verifikasaun ne'e, boletin de votu hira maka hetan situasaun ida-ne'e, númeru seriál ne'e saida. I depois aprova husi diretór STAE munisípiu ida ninian, depois ho Komisaun Nasionál de Eleisoens nia reprezentante iha ne'ebá, i depois sasin husi fiskais partidus polítikus no mós koligasaun sira hotu-hotu. I mós husi parte komandu PNTL ninia reprezentante iha sentru verifikasaun ne'e rasik. Nune'e mós Prezidente Komisaun Nasionál de Eleisoens, Alcino Baris, hatutan informasaun ne'ebé lansa iha média sosiál ne'e falsu. Tanba ne'e la loos saida mak fó sai iha Facebook, katak iha ema tuun kedas iha boletin de votus ne'e, boatus, ema gosta halo rumores, gosta halo ajitasaun ba públiku atu dezakredita prosesu ne'ebé oras ne'e la'o daudaun. Dala ida tan ha'u repete, katak boletin de votus ne'ebé identifikadus tinta fakar iha livru rua, livru rua, maibé iha por volta de tahan sia, tahan sia de'it, maibé tinta ne'e fakar ba partidus polítikus sira hotu. Tanba ne'e mak komu fo'er, iha kedas prezensa partidus polítikus sira-nia oin, fiskais sira, tau kedas karimbu kanseladu. I boletin de votus sira-ne'e la uza. Tantu ne'e informasaun ke atu klarifika kona-ba boatus ne'ebé la kada vez lansa tan iha Facebook, ke husi ema ne'ebé falta de responsabilidade, no gosta dezakredita kona prosesu ne'ebé la'o to'o ohin loron, prosesu ne'ebé la'o transparente, sob supervizaun no observasaun diretu husi parte oioin kona-ba prosesu ne'e rasik. órgaun eleitorál garantidu katak durante fulan ida prosesu imprime boletin de votus iha empreza nasionál akompaña husi Polísia Nasionál Timor-Leste, CNE, observadór nasionais no internasionais, hetan mós fiskalizasaun husi reprezentante partidu polítiku sira, to'o transporta ba munisípiu no diáspora. Maia Gusmão, Jaime dos Santos, GMN.